Ираны хъӕу сси хуыздӕр муниципалон практикӕйы ӕркасты уӕлахиздзау. Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Кавказы федералон зылды равзӕрстой, ӕнтыстджындӕр архайд кӕм ис, ахӕм цыппар пункты. Ӕдӕппӕтӕй сын рахай кодтой 42 милуан сомӕй фылдӕр. Иран бацахста ӕртыккаг бынат цӕрджытимӕ ахастдзинӕдты ӕмӕхсӕнадон хиуынаффӕйады номинацийы. Хъӕуы ацы архайд ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕппынӕдзух аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ираны хъӕуы премийы бӕрц у 6 милуан сомы. Алцӕмӕй дӕр ӕххӕст стӕм, алцыдӕр нӕм ис. Гыццыл къуылымпындзинад нӕм ис, мӕнӕ районмӕ нӕм фӕрӕзтӕ кӕй нӕй бахауынмӕ. Фӕлӕ нӕ хъӕуыхицау тынг архайы, цӕмӕй йӕ хъӕуӕн хорздзинад ӕрхӕсса, хӕсгӕ дӕр бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕркодта. Фыццаг бынӕттӕ ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ афтӕ ӕмбулӕн нӕй, фыдӕбон сыл кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уыдон аразгӕ сты нӕ хъӕуыхицауӕй. Уый тыххӕй мӕ хъӕуыхицау адӕмимӕ куы нӕ бакуса, уӕд йӕхӕдӕг иунӕгӕй ницы бакусдзӕни. Мӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Хъӕуы куыст кӕй ис, адӕм дӕр йӕ фӕстӕ цӕуынц, адӕм дӕр ӕм хъусынц, мӕ ӕмбулгӕ дӕр кӕны.